Da, mami. Oh. Da. Sila, mami. Okay. Daddy. Okay. Nasaan ka ba? Dito na, taba. Oh. Konting bahay, oh. Yan. Naayos na, oh. Okay na sa ano ni? Naayos. Oh, ayan, oh. May mga ano lang, so inaayos. Ayo. Oh. Sa ano ni? Pupunta da sa Bahay ko. Oh. Aya. Dito. Ayan. Oh. Sa Miguel. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Ah. Ayan, Tama, tinanggal tama. dito. Dati mami. Ayan, tinanggal na, oh. Ayun. Oh, ayan na. Aya. Wala na. Ayan. Oh, naayos na. Ata. Natutla si Da, Daddy mami, pa. mami. Sige na. Sige na. Ayan, papa. Okay.